Halo teman-teman, ketemu lagi bersama kakak di channel Bian Toys. Wow, lihat teman-teman, kakak menemukan ada sebuah mainan yang sangat keren. Di sini terdapat ada yang namanya yaitu mainan mobil salender. Widih widih, mobil salendernya sangat mantul sekali. Mobil ini digunakan untuk membuat jalan raya teman-teman. Keren, let's go kita bawa pulang. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe channel YouTube-nya Bian Toys.